Kâo kơ anai met wa ƀing gơyut, hlăk lăng sô̆ hơdră pơtơrup tơlơi Jrai, kâo gơ̆m pơtơrup Việt Nam. Anai met wa ƀing gơyut kiăng khăp, git gai wai lăng ƀăt tŏ akan, mă bruă ƀơi ia rơsĭ, ƀu kơnơ̆ng kơ gum djru brơi kơ ană plơi, lơ̆m hmâo bưp tơlơi tơhnal tơbiă rai, lơ̆m amăng tơlơi mă bruă. Samơ̆ ăt dŏ gum brơi kơ ană plơi mă hlŏ ia, ngă tui klă hloh dơ̆ng, dŭm tơlơi pơkŏl pơkă, gah kual tơnŏk mă bruă. Anai ăt lĕ, boh tơlơi, hlăk tui hmâo dŭm anai năm ring gah ia rơsĭ, pơƀut ngă bruă, đah mơ̆ tŏh klăm Thái Wang, brơi hlŏ ia kơ Việt Nam, amăng thŭn anai. Yua anŭn, tơlơi bruă git gai wai lăng ƀăt tŏ akan brơi hmâo yua, hmâo dŏ pơhrăm, lĕ kiăng jĕč biă mă. Yua kơ lơ̆m ngă klă tơlơi bruă anai, amra lĕ boh tơlơi yăm prŏng, đah mơ̆ pơtrŭn ber dŭm tơlơi tui răm, brơi kơ ƀing ană plơi mă hlŏ ia, amăng tơlơi mă bruă ƀơi ia rơsĭ, hơđăp lĕ, tơnŏk ding dơ̆ng lu tơlơi tui răm. Anai ăt lĕ, boh tơlơi phŭn kơ hơdră pơtơrup tơlơi Jrai hrơi anai. Mơit kơ anai met wa ƀing gơyut, čơkă lăng sô̆ hrăm. Tui tơlơi pơkŏl pơkă kơ Bộ Nông nghiệp hăng Phát triển Nông thôn, pô ƀăt tŏ akan, ƀôdah pô git gai ƀăt tŏ akan, khŏm či pioh hră pơar mă bruă, kơ tơlơi nao mă bruă, tơnŏk dŏ kơ ƀăt tŏ akan ƀơi ia rơsĭ, mrô yap gơnam hmâo mă, hăng dŭm mơta gơnam hmâo mă. Anai ăt lĕ boh tơlơi đah mơ̆ dŭm anih apăn bruă kơ kơnuk kơna, lăng ĕp đah mơ̆ ngă bruă, dŭm bruă kơnuă gum djru pơđĭ tui kơ tơlơi mă bruă hlŏ ia. Răm dơ̆ng, pơthâo brơi gah tơnŏk mă kơ hlŏ ia, pơgăn kơ tơhnal, ƀăt tŏ akan, mŭt nao pơ ia rơsĭ kơ čar rơngiao. Tơlơi bruă čih pioh kơ tơlơi mă bruă hlŏ ia, truh pơ mông anai. Phŭn lĕ, dŏ ngă bruă hăng hơdră čih ƀơi hla ar. Yua anŭn, hơdră mă bruă anai, hmâo tơlơi djơ̆ klă ƀu glông đơi ôh. Yua anŭn, ƀơi kual 6 Nam Trung Bộ, Bình Thuận lĕ anih năm Ba Kŏ, čih pioh nhật ký điện tử, ƀơi 50 boh ƀăt tŏ akan mă bruă ƀơi ia rơsĭ ataih. Tôi nghĩ đây là một cái bước tiến mới. Kâo pơmĭn, anai lĕ, tơlơi đĭ tui klă phrâo, amăng tơlơi bruă git gai wai lăng, djơ̆ klă hăng tơlơi kiăng kơ ană plơi. Jing kiaŏ tui tơlơi bruă git gai wai lăng, kơ luật thủy sản, jing tơlơi mă bruă čih pioh anai, lĕ tơlơi yom prŏng biă mă, kơ abih bang dŭm pô ƀăt tŏ song, khŏm mă bruă, đah mơ̆ lơ̆m dŭ đĭ gơnam, mŭt nao pơ kang, đah mơ̆ pơthâo brơi gơnam hmâo mă, tơdơi mơ̆ng công ty hàng hải, pơtrŭn brơi kiăng kơ čih pioh tơlơi mă bruă, pioh brơi kơ ană plơi, ƀơi jơlan mă bruă ƀơi ia rơsĭ, hmâo hệ thống pơmŭt nao rai hăng điện thoại, jing amra tự động pơjao brơi tơlơi pơthâo brơi, truh pơ dŭm anih apăn bruă git gai wai lăng, tơnŏk mơ̆ng blung, amăng lŏn ia ta yua tŏ, tơlơi bruă anai, ƀing gơmơi ngă bruă, khŏm lĕ lĕ, ană plơi mă tui, hăng tŭ ư hlâo. Nói rằng bà con nghe là chấp nhận liền. Tui gum djru brơi ƀu hmâo mă prăk, gah gơnam čih pioh nhật ký điện tử ƀơi ƀăt tŏ akan, mă mơ̆ng thŭn hlâo. Samơ̆, mă mơ̆ng lơ̆m čơkă tŏ gơnam truh ră anai, ơi Trần Văn Dư, pô plơi prŏng Phan Thiết, hui yua biă mă, ƀu kơnơ̆ng kơ tơnap đah mơ̆ yua. Samơ̆ amăng tơlơi bruă, pơmŭt nao dŭm dữ liệu, ƀơi gơnam anai, hlăk ngă brơi ană plơi tơl wơl. Amăng 50 boh gơnam điện tử, tui pơjao brơi. Abih bang 50 gơnam anai, bă kơ ƀu dưi pơtŏ tui anŏ yua, lơ̆m krŏ pơdŏ ƀơi ƀăt tŏ akan. Nhật ký khai thác này á, thì ngư dân rất là khó khăn. Nhật ký mă bruă anai, ană plơi yua tơnap biă mă, yua kơ tơlơi thâo rơgơi kơ ană plơi. Lu phŭn lĕ, hrăm mă mơ̆ng anih rơma, anih năm truh pơ yŏ. Yua anŭn, tơlơi thâo hluh ƀu glông. Măi mŏk, ƀing gơmơi yua ƀu juăt. Anŏ anai, yua mơ̆ng kơnuk kơna gum djru brơi, công ty gum djru brơi anŏ mơ̆ng blung, đah mơ̆ ană plơi yua lông lăng, jing ană plơi ƀu thâo yua mơ̆n. Không biết luôn, không sử dụng được, không biết sử dụng. Nhật ký điện tử này á, Nhật ký điện tử anai, ană plơi tơnap đah mơ̆ yua, yua kơ tơlơi thâo hluh kơ ană plơi, jing dŏ hmâo lu tơlơi kơƀah, tơnap đah mơ̆ yua, yap hăng čih pioh amăng hla ar. Dŭm gơnam điện tử pơdŏ ƀơi ƀăt tŏ song lu đơi. Ƀing gơmơi khŏm yua lu đơi. Yua anŭn, tơnap đah mơ̆ ană plơi yua, lơ̆m trŭn amăng ia pơsĭn, jing gơnam điện tử, ñu tañ răm. Ră anai, ană plơi yua hla ar, jing ñu klă hloh. Ƀing gơmơi mă bruă hrơi pă, ƀing gơmơi čih pioh hrơi anŭn. Mình làm mà ngày nào thì mình viết nhật ký ngày nấy thôi. Rơngiao kơ boh tơlơi, tơnap đah mơ̆ dưi yua, jing ră anai, bruă čih pioh nhật ký điện tử, ka sĭt nik tui pơsĭt hrăm ƀơi djŏp lŏn ia ta. Yua anŭn, dữ liệu tơdơi mơ̆ng tui pơmŭt ƀơi gơnam điện tử, ăt kơnơ̆ng kơpah lĕ, lăng sô̆ gah dŭm ƀăt tŏ akan, ƀơi anih năm đôč, samơ̆ ƀu dưi ba mŭt amăng hệ thống dữ liệu hrăm pĭt. Yua anŭn, gơnam anai, ƀu dưi pơtŏ tui anŏ yua. Còn cái này là Yua gơnam anai tơnap biă mă, yua kơ ră anai, ƀăt tŏ song kơ ƀing ta lu gơnam măi, lu măi đơi, amăng tơlơi mă bruă. Ƀing gơmơi mă bruă yua păn boh măi laih. Ră anai, pơdŏ thêm gơnam anai dơ̆ng, ñu hmâo tơlơi tơnap brơi kơ ană plơi. Măi anai, hmâo lu ƀing mơnuih arăng ƀu thâo yua. Ƀơi công ty, arăng mơit brơi kơ ƀing ta tal mơ̆ng blung, đah mơ̆ yua lông lăng. Là cái việc ban hành cái Bruă ba rai nhật ký điện tử anŭn, ka dưi hmâo pháp lý hóa, tal dua dơ̆ng lĕ, kơnơ̆ng kơ hmâo dŭm hră pơar, giăm anai, mă tŭ ư brơi kơ tơlơi bruă yua tŏ, tôm nhật ký điện tử, čih amăng hla ar kiaŏ tui tơlơi gun juăt, kiăng ƀing ta yua tŏ nhật ký điện tử amăng tơlơi mă bruă Yuan anai, jing ră anai, ka hmâo tơlơi sĭt nik ôh, yua anŭn, bruă ƀing ta yua tŏ, samơ̆ ƀu hmâo tơlơi dưi jai. Hrŏm hăng nhật ký mă bruă, tôm anih anăm ring gah Ia Rơsĭ, ngă bruă git gai wai lăng ƀăt tŏ akan, găn gao mơ̆ng gơnam lăng sŭ jơlan rơbat, hăng hệ thống máy nhắn tin. Tui ană plơi mă hlô ia, dua gơnam anai, ăt hlăk hmâo tơlơi pơđua gua nao rai, gah tơlơi yua. Ră anai, yap hrăm ƀơi rĭm ƀăt tŏ mă bruă ƀơi Ia Rơsĭ ataih, hlăk hmâo truh pơ păn gơnam máy móc, pơpŭ brơi tơlơi mă bruă mă hlô ia. Abih bang dôm gơnam anai, bă kơ yua năng lượng mă mơ̆ng dôm ƀing ăk quy ƀơi ƀăt tŏ, hmâo hrŏm hăng hệ thống pơčrang apui. Yua anŭn, lơ̆m krŏ pơdăp, pơprăp thim sa gơnam pă, bruă yua tŏ kơ ană plơi, amra ƀu amoñ ôh. Hiện tại trên tàu có hai thiết bị để giám sát người ta. Ƀơi ƀăt tŏ, hmâo dua gơnam đah mơ̆ lăng sŭ ană plơi. Sa lĕ, máy nhắn tin, pơprăp mă mơ̆ng thŭn 2011, đah mơ̆ ană plơi, pơklaih brơi gah hơdră gum djru kơ kơnuk kơna, truh pơ ră anai. Truh thŭn 2017, ƀing ta ba rai máy lăng sŭ jơlan rơbat, jing dua gơnam anai, ñu hmâo tơlơi pơđua nao rai. Lu gơnam biă mă, ƀơi tôm ƀăt tŏ anai, ƀu tôm tơlơi klă, đah mơ̆ dưi pơklaih brơi, tôm hmâo kar hăng Bình Thuận. Truh pơ tôm pluh rơbâo ƀăt tŏ, samơ̆ tôm ƀăt tŏ pơklaih brơi tôm tơlơi kiăng, kơ pơprăp tôm gơnam pơtăm phrâo phrang, kơnơ̆ng kơ hmâo tôm pơ ƀăt tŏ đôč. Pơ anăp kơnh, bruă kơnuă khŏm pơkra glaĭ, đah mơ̆ pơtrŭn per, amăng tơlơi mă bruă, pơjing tơlơi mă bruă phrâo phrang, ƀing ta pơmŭt nao rai. Tŏh glăm hĭ, tôm tơlơi hơgĕt pơđua nao rai, ba rai sa mơta klă kơjăp biă mă. Đó, thì nếu mà làm được cái đó thì dân đỡ khổ mà nhà nước quản lý cũng đỡ mệt. Nguồn lực lao động khai thác trên biển. Pran mơnuih mă bruă, amăng tơlơi mă bruă Ia Rơsĭ, hăng công nghệ, jing tŏ hmâo tơlơi pơataih prŏng biă mă. Tơdah pơtrŭn gah tơlơi anŭn, amra dưi pơtrŭn gah mrô yap mơnuih nao mă bruă ƀơi Ia Rơsĭ, hrŏm hăng mrô yap gah mơnuih pơpŭ ƀơi kang. Phục vụ ở tại trên cảng. Sĭt yua kơ tơlơi tơnap tui anai, hmâo tĕk djơ̆ truh pơ tơlơi bruă git gai wai lăng ƀăt tŏ akan, lơ̆m mă bruă ƀơi Ia Rơsĭ. Amăng tơlơi mă bruă anai, tôm anih anăm ring gah Ia Rơsĭ, ƀu hmâo tơ̆ pơhrăm, đah mơ̆ ngă pơjing rai dữ liệu, hmâo tơlơi pơsĭt hrăm, tui yua hrăm brơi hmâo yua biă mă, brơi kơ abih bang tôm anih anăm hmâo tơlơi mă bruă mă akan. Sa tơlơi tuh hmâo rơđah rơđong, đah mă, ngă bruă hmâo tơ̆ pơhrăm tôm tơlơi bruă pơkra. Ƀiădah truh ră anai, ring Bình Định, lĕ sa amăng tôm anih anăm, hmâo mrô yap, ƀăt tŏ ngă soh, mŭt nao pơ Ia Rơsĭ kơ čar rơngiao lu biă mă. Tôm boh tơlơi dưi ba rai, amăng anŭn, hmâo boh tơlơi phŭn, ăt lĕ yua kơ ƀing ană plơi. Ană plơi mă hlô ia Phan Văn Trung, lĕ sa amăng tôm pô ƀăt tŏ, ngă soh mŭt nao pơ Ia Rơsĭ kơ čar rơngiao, amăng thŭn 2021. Tơdơi mơ̆ng tŭ ư tơlơi phak kơ čar rơngiao, luč thŭn 2022, ñu wơ̆t glaĭ pơ lŏn ia, ñu jing sa čô ƀu hmâo hơgĕt dơ̆ng tah. Tàu thì dài 14 mét 7. Ƀăt tŏ klâo 14 mét 7 mét, ƀu thâo ôh, lơ̆m ƀing gơmơi mă bruă, ung kơ mŭt nao pơ Ia Rơsĭ kơ čar rơngiao, lĕ anŭn arăng mă, arăng laĭ ƀing ta rơgao hloh tôm lĭ hlâo. Amăng tôm gơnam yua kơ phù cát, jing lu phŭn lĕ, tôm gơnam yua kiaŏ tui tơlơi pơkŏl pơkă kơ luật thủy sản, jing kơnơ̆ng kơ dưi pŏk brơi mă bruă amăng kual tơnŏk ring gah hăng Ia Rơsĭ. Či lĕ lĕ, tôm gơnam yua anai, kiaŏ tui krŏ gơnam lăng sŭ jơlan rơbat. Sa tơlơi tơnap pơkŏn tơbiă rai, amăng tơlơi bruă git gai wai lăng ƀăt tŏ akan, mă bruă ƀơi Ia Rơsĭ. Anŭn lĕ, tôm ƀăt tŏ ngă soh, mŭt nao pơ Ia Rơsĭ kơ čar rơngiao. Đah mơ̆ mă bruă, lĕ tôm ƀăt tŏ akan, ka krŏ gơnam lăng sŭ jơlan rơbat. Či lĕ lĕ, ƀăt tŏ klŏng gah ala kơ 15 mét. Ăt kiăng laĭ thim, ƀăt tŏ gah ala kơ 15 mét. Đah mă kơnơ̆ng kơ dưi mă bruă, amăng tơnŏk ia pah lap. Samơ̆ ăt hmâo tơlơi pơgop mŭt prŏng, gah hăng hlô ia hmâo mă, pơpŭ brơi bruă pơkra pơjing, hăng pơkra nao pơ čar rơngiao. Yua anŭn, bruă pơthâo brơi tơnŏk mă kơ hlô ia, gah hăng ƀăt tŏ gah ala kơ 15 mét, ăt kiăng biă mă. Amăng rơnŭk ră anai, bruă yua tŏ nhật ký điện tử, đah mă pah phrâo mă bruă lŏng lăng. Samơ̆, kơnơ̆ng kơ pah yua, gah hăng tôm ƀăt tŏ akan mă mơ̆ng 15 mét truh pơ klŏng. Cái vấn đề tháo gỡ thì nó có hai cái. Kơ ñăm rơđah, nhật ký brơi kơ tơlơi mă bruă, lĕ kiăng yua brơi kơ abih bang tôm ƀăt tŏ song. Ƀu djơ̆ lĕ, tôm boh ƀăt tŏ song klŏng rơbeh 15 mét đôč ôh. Ră anai, Ƀing ta hlăk pơkŏ, khŏm pơtrŭn brơi tôm ƀăt tô 75 met, samơ̆ mrô yap ƀăt tô 75 met, kơnơ̆ng kơ hmâo sa, amăng abih bang klâo kơlah, abih bang tôm ƀăt tô song, kiaŏ tui tơlơi kiăng git gai wai lăng, jing mrô yap tŏ glaĭ, mă hơget đah mơ̆ ƀing ta git gai wai lăng. Tơdah ƀing ta pơkŏ ƀăt tô 12 met, khŏm čih pioh nhật ký mă bruă, jing bruă čih nhật ký điện tử, ngă bruă prŏng brơi kơ abih bang dua, amăng abih bang klâo kơlah mrô yap tôm ƀăt tô song, hlăk mă bruă riêng gah hang ia rơsĭ. Thời gian qua thì chúng ta biết khó khăn đối với cái Abih bang rơgao, tơnap tap biă mă kơ hăng tôm ƀăt tô akan, mă bruă ƀơi ia rơsĭ. Lĕ lơ̆m gơñu čih pioh nhật ký amăng tơlơi mă bruă, jing tơnap biă mă. Hmâo tôm tal, arăng ƀu čih nhật ký dơ̆ng tah, samơ̆ arăng čih ƀơi anai. Lĕ tơnap biă mă, lơ̆m čih glaĭ nhật ký, jing tơlơi djơ̆ klă kơ tŏ dŏ, đah mơ̆ mă bruă mă hlô ia, hăng mrô yap hmâo mă kơ hlô ia, kah hăng hmâo tơlơi tơnap tap biă mă. Thì nó hầu như là nó rất là bất cập. Tui Sở Nông nghiệp hăng Phát triển Nông thôn Bình Định, amăng thŭn 2022, hmâo 10 ƀăt tô akan, hăng 61 čô, hmâo čar rơngiao mă pơkơ̆ng. Amăng anŭn, hmâo năm ƀăt tô gah ala kơ 15 met. Hăng amăng blan mơ̆ng blung kơ thŭn 2023, Bình Định tŏ tui hmâo thim klâo ƀăt tô gah ala kơ 15 met, hăng 17 čô ƀơi song kơ kual Phú Cát, hmâo čar gơyut mă pơkơ̆ng. Kơ tơlơi mă bruă pơjing krăm gơnam, tơdah thẻ vàng, hmâo pơplih nao jing thẻ đỏ, Việt Nam hmâo tơlơi dưi rơngiă hĭ tơnŏk blơi pơgrŏ ƀơi Liên minh châu Âu. Tui anŭn, amra rơngiă đuaĭ tơ 500 rơbăn đô la Mỹ rĭm thŭn. Nếu mà thẻ đỏ thì toàn quốc Lơ̆m thẻ đỏ, jing abih bang lŏn ia ta ƀu dưi pơgrŏ hlô ia nao pơ čar rơngiao, tơlơi anŭn jing tơnap tap biă mă laih. Ñu amra hmâo sa tơlơi pơtŏ hrơi nao rai. Tơdah ană plơi ƀu dưi mă, jing tơnap tap brơi kơ ană plơi, brơi kơ tôm anih mă bruă blơi pơgrŏ, ƀu hmâo gơnam yua đah mơ̆ pơpŭ brơi tơlơi mă bruă. Hăng tal dua lĕ, krăm gơnam kơ lŏn ia ta, ñu amra trŭn tui. Jing amra tĕk djơ̆ truh pơ tơlơi hơdip kơ ană plơi mă hlô ia, sĭt nik amra tơnap tap biă mă. Kiến nghị đề xuất các cơ quan có thẩm quyền xem xét sửa Rơkâo hăng tôm anih apăn bruă hmâo tơlơi dưi lăng ĕp pơkra brơi, pơthim mŭt tôm gơnam hiam pă brơi mă djơ̆ klă, kơjăp brơi ană plơi dưi yua brơi hmâo yua hăng klă rơhao, yua amuñ. Hrăm dơ̆ng, amăng tơlơi mă bruă, ñu khŏm klep kơjăp hăng bruă jao kơ tôm pơnah, hrăm hăng ƀing pô pơjao brơi gơnam, jing lơ̆m anŭn, đŏng mă bruă tŏh glŏm thẻ vàng ră anai, hrăm hăng tơlơi bruă git gai wai lăng gah tôm jơlan nao mă bruă, git gai wai lăng gah mrô yap hmâo mă, tơnŏk mă kơ hlô ia, jing mă dưi git gai wai lăng hmâo tơ̆ pơhrăm hloh. Thì lúc đó chúng ta sẽ quản lý được một cách đồng bộ hơn. Rơđah rơđong, tơlơi bruă git gai wai lăng ƀăt tô akan, hlăk kiăng hmâo tơlơi hmâo tơ̆ pơhrăm, pơsĭt hrăm, hăng khoa học hloh, đah mơ̆ ƀu kơnơ̆ng kơ ngă bruă hmâo yua gah tơlơi bruă anai, samơ̆ ăt dŏ pơtrŭn gah tôm tơlơi pơkŏl pơkă ƀu kiăng yua brơi kơ ană plơi. Hrăm dơ̆ng, pơtŏ tui anŏ yua amăng tơlơi mă bruă, ngă tui klă tôm tơlơi pơkŏl pơkă gah tơlơi mă bruă hlô ia, hmâo tơlơi soh glaĭ ƀơi ia rơsĭ, kơjăp kơ tơlơi klă hơđong brơi kơ ană plơi lơ̆m mă bruă ƀơi ia rơsĭ. Anai met wa ƀing gơyut kiăng khăp, djơ̆ nao kơ tơlơi bruă tŏh glŏm thẻ vàng brơi hlô ia. Hơdră mă bruă 180 hrơi, ngă tui tôm tơlơi pơtrŭn kơ Ủy ban châu Âu, amăng tơlơi bruă tŏh glŏm thẻ vàng brơi kơ hlô ia. Hrăm dơ̆ng, pơjing tơlơi kơñăm nao glông sui, amăng tơlơi bruă, kơdơ̆ng kơ tơlơi mă bruă soh glaĭ, dưi hmâo Thủ tướng Chính phủ pŏk brơi, hăng Bộ Nông nghiệp, hăng Phát triển Nông thôn, ngă bruă amăng djŏp lŏn ia ta. Ƀơi tôm tring Nam Trung Bộ, mă mơ̆ng akŏ thŭn truh ră anai, lu tơlơi mă bruă dưi pơtrŭt kơtang, hăng tơlơi pơsăn hơtai, đah mơ̆ pơgăn, pơtrŭt kơ tơlơi bruă, pơgăn abih bang tôm tơlơi mă bruă soh glaĭ, mă bruă mă hlô ia ƀơi ia rơsĭ. Tôm tơlơi gir kơtir anai, pơphŭn ba glaĭ anŏ yua hiam pă, hăng tôm anai năm ring gah ia rơsĭ ƀơi kuă năm Nam Trung Bộ, hlăk bưp djơ̆ tôm tơlơi tơnap tap, tơlơi pơgăn hiam pă. Mơit kơ anai met wa ƀing gơyut, čơkă lăng sô̆ rup pơdah tơdơi. Ƀăt tô akan anai, mă bruă wah mơ̆k ƀơi ia rơsĭ, tơdơi mơ̆ng sa blan mă bruă ƀơi ia rơsĭ, ƀơi tơnŏk mă bruă Trường Sa kơ Việt Nam. Hlâo kơ wơ̆t glaĭ pơ kang đah mơ̆ pơgrŏ gơnam, pô git gai kơ ƀăt tô akan, pơwă ƀăt tô akan, truh pơ trạm biên phòng Mũi Tấn, plơi prŏng Quy Nhơn, tring Bình Định, đah mơ̆ pơgiŏng tôm hră pơar, đah mơ̆ mŭt nao pơ kang. Čơkă tŏ tơlơi pơthâo brơi kơ pô git gai wai lăng ƀăt tô akan, hlâo kơ anŭn 1 mông, khul apăn bruă bộ đội biên phòng kơ trạm, tañ hmar, pơdăp pơdă khul mơnuih mă bruă, đah mơ̆ đĭ nao ƀơi ƀăt tô, đah mơ̆ lăng ĕp, mrô yap ƀing mơnuih, hrăm hăng hệ thống máy móc, đah mơ̆ ră ruai nao rai. Gơnam lăng sô̆ jơlan rơbat, tui krŏ ƀơi ƀăt tô akan, tui djơ̆ tui tơlơi pơkŏl pơkă. Lơ̆m tơbiă mơ̆ng bến, ƀing gơmơi khŏm pơthâo brơi 1 mông. Hăng hlâo kơ ƀing gơmơi glaĭ, ăt pơthâo brơi trạm biên phòng, laih dơ̆ng kang akan, hlâo kơ anŭn 1 mông, hlâo kơ ƀăt tô rai pơ bến. Gơnam lăng sô̆ jơlan rơbat, ƀing ta nao pơ Ia Rơsê, ƀing ta pŏk 24, amăng 24 mông hlâo, lơ̆m truh pơ ƀing ta glaĭ hlâo. Hlâo kơ ƀing ta nao mă bruă ƀơi Ia Rơsê ataih, ƀing ta nao pơ trạm, đăm mơ̆ ngă tuôm hră pơar, ăt mơ̆ mač mơ̆n. Tui juăt, ƀu hmâo tơlơi hơgơt tơnap tap ôh. Ƀing ta pŏk mă lăng sô̆ jơlan rơbat, laih anŭn, ƀing ta mă nao mă bruă ƀơi Ia Rơsê. Ră anai, hệ thống lăng sô̆ abih bang tuôm ƀăt tô akan, hlăk mă bruă mă hlô ia ƀơi Ia Rơsê kơ Việt Nam, tui krŏ pơdŏ, hăng pơmŭt nao rai ƀơi dôm chi cục thủy sản kơ 28 tring, plơi prŏng ring gah hăng Ia Rơsê, hăng Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng kơ anih anŏm. Kơnơ̆ng kơ mơ̆ng hệ thống anai, dôm anih abăn bruă kơ kơnuk kơna, tui lăng sô̆ nanao, hăng djơ̆ klă kơ tơnŏk dŏ, đăm mơ̆ mă bruă kơ rĭm ƀăt tô akan. Hrơi mông ƀăt tô akan, pơmŭt nao rai hăng gơnam lăng sô̆ jơlan rơbat. Hrơi mông, rơngiă tơlơi pơmŭt nao rai. Dôm ƀăt tô akan, hlăk bưp tơlơi răm, hlăk pơđông ƀơi Ia Rơsê. Phŭn lĕ, dôm ƀăt tô akan, hlăk dŏ jĕ, dôm jơlan pơkă guai čar ƀơi Ia Rơsê, kual tơnŏk pơđua nao rai. Amra tui hmâo dôm anih abăn bruă lăng sô̆, su jơlan đăm mơ̆ pơthâo brơi, khă pơtô, tơdơi mơ̆ng thâo krăn. Đơn vị đã chủ động triển khai các biện pháp. Thứ nhất đó là cử cán bộ đến từng địa phương, phối hợp với địa phương, ngă bruă dôm tơlơi bruă pơkra, pơdah ƀing abăn bruă, nao pơ rĭm anih anŏm, mŭt hrŏm amăng anih anŏm, amăng tơlơi bruă, čŭ yap glaĭ, lăng ĕp glaĭ dôm gơnam pơtăm, nao truh tơl sang, đăm mơ̆ rĭm čô ană plơi tui mă pioh dôm tơlơi pơthâo anŭn. Kơnơ̆ng kơ mơ̆ng tơlơi mă bruă čŭ yap, kiaŏ tui rĭm gơnam pơtăm, đăm mơ̆ pơdah, gum brơi tơlơi bruă git gai wai lăng, lăng sô̆, đăm mơ̆ mơ̆n hloh, hăng kơjăp kơjĭn hloh, lăng ĕp rơđah rơđong kơ ană mơnuih, lăng nao rai gah hăng anăn kơ ƀing mơnuih amăng ƀăt tô song, đăm mơ̆ ngă hiư̆m pă, lăng ĕp dôm mă mŏk, hlâo kơ mă bruă, hmâo tơlơi pơsĭt săm, phŭn lĕ, gah hệ thống lăng sô̆ jơlan rơbat. Ủy ban nhân dân tỉnh cũng đã chỉ đạo các ban ngành sở, kông pơala ană plơi tring, pơtrŭn hiăp brơi dôm anih abăn bruă, dôm sở, anih anŏm, hmâo bộ đội biên phòng, pơkơrơ dôm khul nao mă bruă, đăm mơ̆ nao truh pơ dôm tring gah anăm, đăm mơ̆ pơbưp nao rai gah ană plơi mă hlô ia, amăng hrơi mông, wơ̆t glaĭ pơ anih anŏm, jing amăng wĭ wang pơ anăp kênh, ƀing gơmơi tŏ tui ngă bruă brơi dôm kơđông, đăm mơ̆ lăng ĕp, čŭ yap, mă pioh dôm ƀăt tô song mă bruă, ƀơi dôm tơnŏk mă hlô ia, pơ gah anăm, sui hrơi laih, ƀu wơ̆t glaĭ pơ anih anŏm. Gum hiăp ña brơi kông pơala ană plơi tring, đăm mơ̆ pơkra tơlơi bruă anai. Để chỉ đạo xử lý giải quyết dứt điểm. Ƀơi kual anŏm Nam Trung Bộ, lơ̆m phŭn ƀăt tô akan, glông mă mơ̆ng 15 met truh pơ glông. Ră anai, bă kơ krŏ gơnam lăng sô̆ jơlan rơbat abih laih. Yua anŭn, hrăm mơ̆ng tơlơi bruă pơblang pơtrŭt brơi kơ ană plơi, ƀing pô ƀăt tô akan, kiăng hmâo tơlơi kơčăng hloh amăng tơlơi bruă, ngă bruă khĭp khăp kiaŏ tui tơlơi pơkŏl pơkă, kơdơ̆ng kơ mă bruă mă hlô ia soh glaĭ. Kơnơ̆ng kơ mơ̆ng dôm bôt mŭt hrŏm amăng tơlơi mă bruă ƀơi Ia Rơsê, dôm tơlơi pơkŏl pơkă kơ ană plơi mă hlô ia, pơsăn pran jua, ƀu nao pơ Ia Rơsê kơ čar rơngiao tui ngă bruă laih. Rơngiao dơ̆ng, dôm khul abăn bruă, ăt hmâo tơlơi pơtrŭt brơi kơ ană plơi mă hlô ia, kơnang mơ̆ng bruă, ba dôm ƀăt tô akan, ngă klă dôm tơlơi pơkŏl pơkă amăng tơlơi mă bruă, mŭt nao amăng tơlơi bruă, lăng yom, gum djru brơi gah tơlơi bruă brơi pơčan prăk. Đội đi biển này là có một nhóm, trong nhóm như vừa Khul mă bruă ƀơi Ia Rơsê anai, hmâo dŏ 20 boh ƀăt tô, rĭm hrơi, mă bruă ră ruai nao rai. Dôm tal hmâo dôm ƀăt tô pă amăng khul, hmâo tơlơi bruă hơgĕt kiăng hmâo tơlơi gum djru, jing gơñu wơ̆t glaĭ, gơñu iâu nao rai amăng bôt kơ gơñu, nao pơpă, bă kơ pơthâo brơi tuă dŏ, đăm mơ̆ ƀing ta mă pioh, gah tơnŏk mă bruă brơi djơ̆ klă. Tơdah hmâo tơlơi tơhnal, rơgao hloh kơ jơlan pơkă kơ čar ƀơi Ia Rơsê, jing ƀing ta amra khă pơthâo brơi kơ gơñu. Địa phương cũng tạo điều kiện cho các hộ vay vốn vươn khơi. Anai năm, ăt pŏk tơlơi klă brơi kơ dôm sa anŏ pơčan prăk, đăm mơ̆ nao mă bruă ƀơi Ia Rơsê. Khul ană plơi mă bruă, ăt hmâo kơnơ̆ng prăk gum djru brơi kơ ană plơi. Ƀôdah dôm kơnơ̆ng prăk, kar hăng ngân hàng chính sách, ăt pơtrŭt brơi kơ ană plơi mă hlô ia. Tal sa lĕ, ngă klă tơlơi bruă, čih pơthâo kơ tơlơi bruă đăng kiểm. Tal dua lĕ, lơ̆m mă bruă ƀơi Ia Rơsê, khŏm hmâo tơlơi gum djru nao rai ƀing ană plơi mă hlô ia tui anŭn, ƀing ta amra lăng yom brơi hlâo. Rất là tốt, thì chúng ta nên xem xét trước. Ƀiădah, tơlơi tơnap prŏng biă mă ră anai, lĕ gah hăng dôm ƀăt tô song, hmâo tơlơi dưi ngă soh glông biă mă, gah tơlơi pơkŏl pơkă, kơdơ̆ng kơ mă bruă hlô ia hmâo tơlơi soh glaĭ, lĕ dôm ƀăt tô akan, gah ala kơ 15 met. Yua anŭn, mơ̆ng akŏ thŭn truh ră anai, dôm tring Nam Trung Bộ hmâo ngă bruă lu tơlơi bruă pơkra, hrăm mơ̆ng pơblang pơrơđah, hrăm mơ̆ng ngă bruă phat kơđi khĭp khăp dôm pô ƀăt tô ngă soh, ƀơi tring Bình Định, tơnŏk hmâo dua ƀăt tŏ akan kơ ala kơ 15 met, mŭt nao pơ ia rơsĭ kơ čar rơngiao, amăng wih wang rơgao. Rơngiao kơ tơlơi bruă lăng ĕp, čŏk yap, hăng ngă bruă đăng ký, đăng kiểm, pơjao brơi hră tui mă bruă. Abih bang dôm pô ƀăt tŏ akan kơ ala kơ 15 met, khăm kĭ tơlơi pơkŏl pơkă, ƀu ngă soh nao pơ ia rơsĭ kơ čar rơngiao. Đối với cái phương tiện mà từ 12 đến dưới 15 mét, kơ hăng ƀăt tŏ song, mă mơ̆ng 12 truh pơ kơ ala kơ 15 met, lĕ dôm ƀăt tŏ song hmâo tơlơi tui glông, amăng tơlơi ngă soh dôm tơlơi pơkŏl pơkă IUU. Jing anai apăn bruă, ăt brơi ƀing pô ƀăt tŏ song anai, hlâo kơ tơbiă mơ̆ng bến, khăm čih tơlơi pơkŏl pơkă, ƀu ngă soh dôm tơlơi pơkŏl pơkă amăng tơlơi mă bruă mă hlŏ ia. Hăng tơlơi tal dua dơ̆ng lĕ, kơ hăng dôm ƀăt tŏ song anai, jing anai apăn bruă, ăt khă pơtô, đah mơ̆ pơtô pơtep brơi kơ ană plơi, đah mơ̆ pơgiŏng dôm hră pơar. Hoàn thiện các thủ tục giấy tờ. Số cái tàu Bình Định hiện nay mrô yap ƀăt tŏ kơ Bình Định ngă soh amăng wih wang dôm thŭn giăm anai, lĕ dôm ƀăt tŏ akan kơ ala kơ 15 met, mă bruă kơ tơlơi pơkŏl pơkă, jing kơnơ̆ng kơ mă bruă ƀơi ia tơhlam pơhlăp, mŭt rai pơ anai. Samơ̆ gơñu ăt nao pơ kual tơnŏk ia tơhlam, nao pơ ia rơsĭ kơ čar rơngiao, lơ̆m gơñu kă krŏ gơnam lăng sŭ jơlan rơbat. Yua anŭn, đah mơ̆ lăng sŭ tơlơi mă bruă kơ gơñu lĕ tơnap biă mă. Ră anai, ƀing ta ăt thâo krăn, kơ hăng luật hmâo tơlơi pơkŏl pơkă rơđah rơđong, kơ hăng dôm ƀăt tŏ akan kơ ala kơ 15 met, ƀu kiăng krŏ gơnam lăng sŭ jơlan rơbat. Sa tơlơi tơnap tap dơ̆ng lĕ, lơ̆m amăng tơlơi mă bruă, ngă kơđi kơ dôm ƀăt tŏ ngă soh, nao pơ ia rơsĭ kơ čar rơngiao đah mơ̆ mă bruă ƀơi ia rơsĭ. Anŭn lĕ, tơlơi ngă tui dôm tơlơi pơkŏl pơkă phak kơđi hăng phak prăk. Tui tơlơi pơkŏl pơkă kơ luật thủy sản thŭn 2017, dôm ƀăt tŏ akan ngă soh ƀơi kual tơnŏk mă bruă, amra phak kơđi, phak prăk, mă mơ̆ng sa glai prăk truh pơ glông. Mrô yap anai, ƀu djơ̆ lĕ ber ôh, hmâo tơlơi ngă pơhuĭ prŏng biă mă. Sĭt nik kar hăng abih bang ƀing pô ƀăt tŏ, bă kơ ƀu anăm ngă bruă, yua kơ gram gơnam prŏng kơ ană plơi mă hlŏ ia, sĭt nik lĕ ƀăt tŏ ăt hmâo tơlơi pơrăm hĭ mơ̆n, lơ̆m gơñu ngă soh. Nhưng mà cái khó khăn trở ngại. Kar hăng abih bang dôm ƀăt tŏ song, tơdơi mơ̆ng hmâo čar rơngiao mă pơkŏng, arăng mă pơkŏng gram gơnam hlâo, arăng pơrăm hlâo ƀơi ia rơsĭ. Yua anŭn, lơ̆m ană plơi wơ̆t glaĭ pơ anih anŏm, jing kar hăng gram gơnam kơ gơñu, đah mơ̆ ngă bruă dôm tơlơi pơkŏl pơkă, kơ tơlơi bruă ngă kơđi, kơ tơlơi bruă phak prăk, jing tơnap biă mă, yua kơ kar hăng abih bang gram gơnam kơ gơñu ƀu hmâo dơ̆ng tah. Không còn. Hướng sắp tới thì chúng tôi cũng sẽ pơ anăp kơnh, ƀing gơmơi amra ngă hiư̆m pă, đah mơ̆ iâu pơtrŭt ană plơi krŏ pơdăp, ƀu djơ̆ lĕ đah mơ̆ kơdơ̆ng kơ tơlơi mă bruă soh glaĭ dơ̆ng tah, samơ̆ lĕ đah mơ̆ gum djru nao rai amăng tơlơi bruă pơhlăm kơdơ̆ng kơ kơthel rơbŭ. Iâu pơthâo brơi ƀăt tŏ song, lơ̆m hmâo tơlơi răm, ƀôdah hmâo tơlơi hơjan kơthel tơbiă rai, đah mơ̆ ngă bruă hăng abih bang dôm ƀăt tŏ akan kơ Bình Định. Kơ hăng tơhnal dôm ƀăt tŏ akan nao mă bruă ƀơi ia rơsĭ ataih, juăt rơngiă kết nối lơ̆m mă bruă ƀơi ia rơsĭ, tring Bình Định ăt iâu pơthâo brơi kơ ană plơi čih tơlơi pơkŏl pơkă, đah mơ̆ pŏk gơnam yua, hrăm dơ̆ng, pơgơ̆r dŏ wai, đah mơ̆ lăng sŭ hệ thống abih bang dôm ƀăt tŏ akan nao mă bruă ƀơi ia rơsĭ ataih kơ tring Bình Định, hlăk mă bruă mă hlŏ ia ƀơi ia rơsĭ. Dôm ƀăt tŏ akan rơngiă tơlơi kết nối gơnam lăng sŭ jơlan rơbat. Anai apăn bruă kơ kơnuk kơna pơthâo brơi găn gao mơ̆ng điện thoại vệ tinh, ƀôdah gơnam mơ̆ng pô sang kơ pô ƀăt tŏ, ƀôdah pô git gai wai lăng kơ ƀăt tŏ, pơthâo brơi đah mơ̆ ƀăt tŏ akan pơkra glaĭ. Xuống tận nhà, xuống tận địa phương, là vào tận nhà là nao truh tơl sang, truh anih anŏm, đah mơ̆ pơthâo brơi kơ ƀing mơnuih amăng să anŏ, găn gao mơ̆ng hệ thống pơthâo brơi kơ jơlan glông, pơtrŭn brơi đah mơ̆ pô ƀăt tŏ song pŏk glaĭ hệ thống lăng sŭ jơlan rơbat, ƀôdah pô kơ ƀăt tŏ song khŏm pơkra glaĭ, ƀu pơkra glaĭ, jing pơwă ƀăt tŏ song mŭt nao pơ tơnŏk kang jĕ giăm biă mă. Cái nơi gần nhất, cảng gần nhất. Tơnŏk mă bruă mă hlŏ ia kơ dôm ƀăt tŏ akan amăng kual anăm Nam Trung Bộ, pơglông mă mơ̆ng kual anăm ia rơsĭ kơ tring Quảng Ninh truh pơ Kiên Giang. Lu phŭn ƀăt tŏ akan anai ƀu wơ̆t glaĭ pơ kang akan kơ anih anŏm, tơnŏk gơñu đăng ký hộ khẩu, samơ̆ gơñu dưi mŭt nao pơ djŏp kang akan pă đah mơ̆ pơkra gơnam. Yua anŭn, tơlơi mŭt hrăm nao rai kơ dôm anih anŏm ring gah ia rơsĭ, đah mơ̆ gum brơi tơlơi bruă git gai wai lăng tui kơjăp kơjĭn kơ hăng dôm ƀăt tŏ anai. Hơdĕ kơ tơhnal, pô ƀăt tŏ ƀuh anih anŏm anai mă bruă tơnap tap, đuaĭ nao pơ tơnŏk pơkŏn dơ̆ng. Pơjing tơlơi pơkŏl pơkă, mŭt hrăm nao rai kơ dôm tring kơ ƀăt tŏ akan kơ Bình Định, hlăk mă bruă, đah mơ̆ ngă hiư̆m pă, tring anai gum djru brơi Bình Định amăng tơlơi bruă git gai wai lăng ƀăt tŏ akan, Tal dua lĕ, djơ̆ nao pơ ƀăt tŏ akan, mă bruă ƀơi rơngiao tring. Ră anai, pơkro brơi tring gơyut lĕ, pơplih hộ khẩu nao pơ tring gơyut. Blung hlâo, ƀing gơmơi amra mă glaĭ hră mă bruă, kiăng abih bang tôm ƀăt tŏ akan anai, ƀu brơi mă bruă dơ̆ng tah, hăng tơdơi anŭn, ƀing pô ƀăt tŏ anai amra ƀrư̆ ƀrư̆ pơtloh glŏm tơlơi đăng ký, brơi kơ tôm ƀăt tŏ akan hmâo tơlơi dưi ngă soh glông, jing ƀing gơmơi ăt rơkâo kơ tơlơi bruă mă glaĭ hră pŏk brơi, ƀu brơi nao mă bruă dơ̆ng tah. Sẽ làm cái thực hiện cái bước là xóa đăng ký. Các cái tỉnh mà bạn có tàu cá của Bình Định di chuyển ngư trường đến Tôm tring gơyut hmâo ƀăt tŏ akan kơ tring Bình Định, nao mă bruă ƀơi tôm tơnŏk mă bruă pơkŏn, mă bruă đăm mă hmut ia, jing ăt hmâo tơlơi pơkŏl pơkă đăm mŭt hrăm hăng tôm tring, lĕ pơblang pơrơđah brơi. Dua dơ̆ng lĕ, git gai wai lăng, kiăng tôm ƀăt tŏ sŏng anai lơ̆m tơbiă mơ̆ng ƀen, mă bruă mă hlô ia ƀơi ia rơsĭ ataih. Tơlơi tal dua, lĕ tôm khul abăn bruă kơ kơnuk kơna ƀơi ia rơsĭ, kar hăng hải quân, cảnh sát biển, mŭt hrăm đăm git gai wai lăng tơlơi bruă ngă tui khĕp khăp tui pháp luật ƀơi ia rơsĭ. Thực hiện tốt cái duy trì thực hiện nghiêm cái thực thi pháp luật trên biển. Blung hlâo, blan 6 pơ anăp kơnh, đoàn thanh tra kơ EC amra lăng ĕp tal pă kơ tơlơi pơkŏl pơkă, kơdơ̆ng kơ tơlơi mă bruă mă hlô ia soh glaĭ ƀơi Việt Nam. Anai amra lăng lĕ tal tơčô rơnuč đah mơ̆ abih bang lŏn ia ta tŏ glŏm thẻ vàng kơ Ủy ban châu Âu. Tơdah pơluč kơ tơlơi tơhnal tôm ƀăt tŏ akan nao mă bruă mă hlô ia hmâo tơlơi soh glaĭ, ƀu pơthâo brơi, hăng ƀu kiaŏ tui tơlơi pơkŏl pơkă. Tôm tơlơi gir kơtir đah mơ̆ pơgăn kơ tơhnal soh glaĭ amăng tơlơi mă bruă mă hlô ia kơ anai abăn bruă kơ kơnuk kơna, hăng tơlơi sa pran sa jua kơ ană plơi mă hlô ia ră anai mơtam, sĭt nik lĕ pơjeh khuă pŏk brơi lu tơlơi dưi klă prŏng biă mă, brơi kơ tơlơi mă bruă mă hlô ia kơ Việt Nam đĭ tui brơi hmâo yua hrăm hăng kơjăp hơđơ̆ng. Hăng truh mông anai, mông pioh brơi hơdră pơtơrup tơlơi Jrai kơ gong pơtơrup Việt Nam ăt abih laih mơ̆n. Bơni kơ anai met wa ƀing gơyut hmâo pioh mông lăng sô̆ hơdră pơdah. Kơkuh hăng čăm bưp glaĭ anai met wa ƀing gơyut amăng lu hơdră pơdah tal tơdơi.